Lokraik di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa live streaming Ajénsia Tatoli IP nian. Hamutuk fali ho ha'u Agapito dos Santos iha programa entrevista eskluziva. Entrevista eskluziva ba edisaun ohin lokraik nian, ita sei ko'alia kona-ba análize no la'o hamutuk nian ba proposta Lei Orsamentu Jerál 2025 no rezultadu ezekusaun orsamentu tinan 2024 nian. Hanesan daudaun ne'e ita hotu akompaña katak Ministra Finansas iha loron 1 fulan Outubru liubá submete ona proposta Lei Orsamentu Jerál Estadu tinan 2025 nian ba Parlamentu Nasionál ho nia valór maka biliaun 2.6. Nune'e barak públiku balun preokupa kona-ba montante orsamentu ne'ebé governu propoin iha proposta lei orsamentu ba tinan oin nian. Nune'e benvindu ba maun peskizadór la'o hamutuk, Señór Celestino Gusmão, mai estúdiu Tatoli IP. Boa tarde, obrigadu barak. Bele hato'o ita-boot nia perspetiva no análize jerál kona-ba proposta Lei Orsamentu Jerál 2025 nian, ne'ebé oras ne'e daudaun governu submete ona ba Parlamentu Nasionál. Dala ida tan, obrigadu barak ba inisiativa Tatoli nian atu halo diskusaun no fó tempu ba la'o hamutuk atu fahe ninia hanoin ruma kona-ba proposta Orsamentu Jerál Estadu ba 2025 ninian. Tuirmai, ami hakarak mós apresia no agradese Ministériu Finansas tanba iha tempu ne'ebé besik hanesan sira submete proposta lei no livru sira ba iha Parlamentu Nasionál. I loron rua tuirmai sira publika kedas dokumentu sira-ne'e iha Ministériu Finansas nia website. I buat ne'ebé ita hotu tenke apresia katak ne'e ajuda tebes atu disponibiliza informasaun sira, konteúdu sira husi proposta orsamentu ne'e rasik atu ajuda sosiedade sivíl, ajuda jornalista sira, akadémikus no públiku em geral para bele akompaña konteúdu husi proposta orsamentu ne'e rasik. I ami apresia ida-ne'e, ami enkoraja atu iha futuru kontinua Ministériu Finansas bele halo ida-ne'e. No kuantu mais parte interesada sira akompaña prosesu orsamentál ho ninia konteúdus proposta sira-ne'e hotu, parte sira iha liu kbiit atu oferese sira-nia kontribuisaun analítiku ba Parlamentu Nasionál antes no durante diskusaun ba Orsamentu Jerál Estadu ne'e rasik. I ami mós enkoraja Parlamentu Nasionál atu agora daudaun ne'ebé halo elaborasaun ba ajenda no mós prosesu diskusaun, enkoraja deputadu sira no Parlamentu Nasionál atu rona mós parte sosiedade sivíl, jornalista sira, akadémiku sira, atu enrikese sira-nia ideias kona-ba proposta ne'e rasik. Tanba jornalista sira iha liu koñesimentu kona-ba realidade sosioekonómiku Timor-Leste nian, sosiedade sivíl mós halo servisus para kona-ba ita-nia situasaun sosioekonómiku. Akadémiku sira mós halo peskiza para kona-ba ita-nia realidade. Entaun, kuantu mais espasu ba parte interesada hirak ne'e, deputadu sira bele iha liután opsaun, iha ideias, kontributus oioin atu uza ba diskusaun ho governu, ho relasaun ho proposta Orsamentu Jerál ne'ebé governu hatama tiha ona, submete tiha ona Parlamentu. No konteúdu ne'e rasik mós bele iha espasu sufisiente atu bele rona husi parte oioin. Para além de husi instituisoens relevante sira, mas bele mós rona husi governu, husi instituisoens internasionais, husi sosiedade sivíl, akadémikus no parte oioin bele enrikese ideias alternativus ba Parlamentu Nasionál. Agora, ha'u hakarak ba iha Orsamentu Jerál ne'e rasik, públiku, jornalista sira, ema barak hanoin katak proposta orsamentu jerál ne'e ho kuantidade biliaun 2.6 mil milhões. Na verdade, iha kontu dobru ne'ebé, iha kontajen dobru ne'ebé, husi transferénsia internál husi administrasaun sentrál ba iha seguransa sosiál, no mós administrasaun sentrál transfere 10 milhões ba iha RAEOA. Entaun, la'o hamutuk ninia be kontajen, ninia nota, ninia nota katak Orsamentu Jerál Estadu ba 2025 nian mak biliaun 2.1 ba Orsamentu Jerál Estadu ida-ne'e. Entaun, ida-ne'e atu klarifika, ajuda klarifika ba públiku katak Orsamentu Estadu ba tinan 2025 nian maka 2.1, la'ós 2.6, hanesan ema barak hatene agora. I husi montante ida-ne'e, barak liu mai husi transferénsia Fundu Petrolíferus nian. Ita-boot sira hatene katak Orsamentu Jerál Estadu ba tinan oin, governu proposta atu levanta mais ou menus 85% husi Fundu Petrolíferus ba orsamentu ida-ne'e. Ida-ne'e konta husi biliaun ida resin ba liu RSI, no mós 552 husi montante rendimentu sustentável estimadus, no mós iha saldu tezouru, 11%, no kontribuisaun husi sira seluk, impostu, no sira seluk, ne'e mak konstitui hamutuk ba 2 biliaun 1 milhões ne'e. Hanesan ohin peskizadór dehan katak kontajen ne'e dobru. Karik orsamentu ida ne'ebé alokasaun ba husi governu sentrál, ba iha Oekusi, no mós ba problema seguransa sosiál, karik la sala ohin, ida kontajen dobru ne'e, karik ita-boot sira nota karik antes ne'e verba ida-ne'e tau ona iha ne'ebé maka governu la konsege identifika hodi kontajen dobru fali to'o tiha biliaun 2.6 ne'e. Governu tau dokumentu loos, só ke klarifikasaun no entendimentu parte barak, inklui parlamentu, públiku, hanoin katak orsamentu ne'e ne'e 2.6. Maibé tanba kontajen ne'e dobru husi transferénsia husi administrasaun sentrál no iha tabela nia okos, iha liña rua nia okos katak iha konta tan 10 milhões no 125 milhões ba RAEOA no seguransa sosiál ne'e tau hamutuk hotu. Mak to'o iha ne'ebá, mas ne'e prosesu tékniku ne'ebé la'ós problema boot, problema entendimentu de'it, ne'e Ministériu Finansa, liuliu Ministra Finansa iha Parlamentu mós klarifika tiha ona, no mós, ami mós fó ona opiniaun balun diretamente ba governu. La'ós de'it governu, maibé mós ba públiku atu entende katak kona-ba proposta ne'e rasik. Proposta ninia montante ikus ne'e rasik. Ita haree kona-ba proposta orsamentu ne'ebé hanesan ohin dehan, biliaun rua pontu resin ne'e, ita haree ba ninia despezas. Mais ou menus tuir Luta Hamutuk nia haree kona-ba despezas ba orsamentu 2025 nian ne'e oinsá? Iha alokasaun ne'ebé iha be gráfiku ne'ebé hatudu kona-ba despeza ba kada setór sira, hatudu, i agora iha daudaun iha website la'o hamutuk nian, públiku, parte interesada sira ne'ebé interese atu akompaña ida-ne'e ne'e bele haree iha website la'o hamutuk nian. Iha parte liña ida kona-ba gráfiku sira, sira iha ne'ebá hatudu. Tetu fiskál sira-ne'e hotu, em geral, despeza ka alokasaun sira-ne'e hotu, kompara ho alokasaun ka despeza sira iha tinan kotuk ne'e ne'e, kuaze hanesan. Nia mudansa uitoan-uitoan de'it. Nia alokasaun ne'e atu hanesan de'it. Atu hanesan de'it. Se em forma jerál, ami iha be gráfiku ne'ebé iha, ami hanoin katak setór be governu iha ninia diskursus barak, katak setór importante sira mak edukasaun, saúde, bee moos no agrikultura. Maibé husi alokasaun sira-ne'e hotu, setór sira importante ne'e ne'e, nia reprezenta 19% de'it husi totál orsamentu ne'ebé iha. Entaun, ami hanoin katak la iha mudansa barak husi alokasaun sira ne'ebé halo iha tinan kotuk no tinan agora. Mezmu ke iha rejista katak iha aumentu balun iha veteranu sira, ita-boot sira hatene katak alokasaun ba veteranu ba tinan ida-ne'e sa'e, ba tinan oin ne'e tenke ser sa'e. Tanba sá, tanba hanesan kombatentes no libertasaun ne'ebé rejista dadus 2019. Oh, 2009 nian. Ne'e aprova tiha ona, iha tiha númeru ne'ebé Ministériu Kombatentes Libertasaun aprezenta, no sira iha, simu osan balun atu apoiu ba sira ne'ebé atu simu osan iha tinan oin ne'e. Entaun sira-nia osan mós sei sa'e. Ministériu Edukasaun ne'e, mezmu ke haree husi persentuál ne'e iha redusaun balun, mas ita kuandu haree iha, ne'e tanba setores, entaun alokasaun sira iha sofre redusaun rasik. No mós iha administrasaun, iha be hanesan, iha saúde, iha setores ne'e ne'e, setór saúde ne'e ne'e sa'e uitoan. Seidauk iha be hanesan, la sa'e signifikante boot liu atu halo ema hakfodak ka halo hatudu governu nia vontade atu hadi'a setór importante sira-ne'e, mas nia iha kresimentu uitoan. Ne'ebé ita bele ba, depois ita bele ba haree por detalles ministériu ne'e rasik ninia orsamentu no infraestruturas no alokasaun sira ne'ebé iha relasaun ho asuntu saúde, ita bele haree hamutuk. Depois ninia ba saida-saida, por detalle ba saida-saida, ita bele enkoraja atu ema hanesan audiénsia sira bele haree rasik. Maibé tuir la'o hamutuk nia haree, nia kálkulu katak orsamentu sira-ne'e ne'e kuaze ladún iha mudansa barak. Iha estrada ne'e rasik, mas alokasaun ba estrada mós iha kresimentu. Iha tinan kotuk iha 10%, mas agora sa'e ba 11%, ne'e? Mais ou menus, iha nivel persentuál ne'e, nia bele aumenta uitoan. Nia kresimentu uitoan. Maibé ita labele haree de'it iha nivel persentuál, maibé presiza haree por detalles atu komprende katak ninia infraestrutura sira ne'ebé iha ka estrada sira ne'ebé iha ne'e ne'e, nia aloka ba saida. Entaun, maibé ne'e hanesan panorama jerál kona-ba orsamentu, despeza kada setór, es ne'e ne'e bele enkoraja atu bele haree iha website la'o hamutuk nian, no mós bele haree iha gráfiku sira ne'ebé iha. Mas hanesan katak alokasaun ba veteranus, ba administrasaun, ba estrada, ba be hanesan asisténsia sosiál sira, sira-ne'e kuaze domina iha hanesan iha alokasaun, despeza, despeza orsamentu, despeza orsamentál ne'e rasik. Governu ba tinan oin ne'e, governu ho nia lema ida maka investimentu iha infraestrutura estratéjika, hametin ekonomia no hadi'a moris di'ak sidadaun sira-nian. Oinsá ho la'o hamutuk nia haree kona-ba alokasaun orsamentu ne'ebé governu aloka ba tinan oin ne'e korresponde ho lema ne'ebé governu tau ba tinan oin ne'e ka lae? La'o hamutuk no ema barak nia entendimentu ho governu la hanesan kona-ba infraestruturas no mós dezenvolvimentu ekonómiku. Governu durante tinan barak entende katak infraestruturas boot sira hanesan estrada, autoestrada, portu, aeroportu, edifísius boboot sira. Governu hanoin katak ne'e hanesan kondisoens mínimu atu atrai investimentu setór privadu no investidór sira mai husi rai-liur. Infelizmente, infraestruturas barak ne'ebé infraestruturas boot balun ne'ebé halo tiha ona, seidauk atrai investidór sira. Se ita-boot sira hatene, se uza infraestrutura hanesan aeroportu Suai no aeroportu internasionál Oekusi, inklui portu Tibar boot tebetebes, no estrada barak, ne'e kontribui kondisoens, ka nu'udar kondisoens atu atrai investidór ne'e, investidór hira mak iha Timor-Leste. Entaun governu seidauk haree ida-ne'e, seidauk avalia prosesu sira-ne'e, mas sira kontinua atu ho diresaun ida-ne'e. Maibé la hamutuk nia hanoin katak infraestruturas ne'ebé esensiál no urjente liu atu ajuda redús problemas estruturais ne'ebé ita-nia povu enfrenta, no nu'udar kondisoens mínimu para harii reziliénsia povu nian, mak infraestrutura sira bázikas. Hanesan irrigasaun ho eskala ki'ik ne'ebé apropriadu atu fornese bee ba populasaun sira-nia to'os no natar. Halo produsaun. Halo produsaun. Atu bele oferese solusaun kona-ba insufisiénsia iha han, kona-ba be redús be malnutrisaun, mais tarde bele ajuda atu bele foin-sa'e sira bele servisu barak iha área sira iha produtivu agrikultura. No neineik-neineik nia bele, atividades ne'e bele la'o, bele ajuda atu redús problema pobreza nian. Mas komu governu entende katak infraestruturas boot sira, se ita-boot sira hatene katak intervensaun governu nian ba irrigasaun boot sira iha Laleia, iha Baguia, iha Maliana, iha fatin sira seluk. Iha Uatulari mós. Uatulari, iha irrigasaun boot barak. Maibé ita-nia produsaun foos rasik. Ita-nia produtu rai, ita-nia foos rai. Foos rai, foos ne'e rasik, produtu foos ne'e de'it, ita seidauk sufisiente atu ajuda konsumu nasionál. Entaun, ita tenke haree, avalia katak infraestruturas boot sira-ne'e, nia utilidade ba ita-nia situasaun povu nian, no mós kontribui ba problemas boot iha ita-nia rai ne'e ka lae. Entaun, ita presiza avalia ba ida-ne'e. Ne'ebé la'o hamutuk nia entendimentu katak infraestruturas boot ne'ebé atu ajuda ekonomia ne'e, ne'e presiza haree didi'ak. Entaun presiza haree kona-ba irrigasaun ne'ebé apropriadu, la'ós irrigasaun boot sira hanesan ne'e. Ne'ebé, ne'e, kompleksidade sira hanesan ne'e, ne'e bele haree konta mós fatores sira seluk. Ita-boot sira haree katak foin-sa'e sira barak agora ne'e iha tendénsia atu sai ba liur. Servisu iha rai-liur. Servisu iha rai-liur, piór liután, governu mak fasilita atu sai ba liur. Governu devia ke hanoin katak populasaun joven sira timoroan ne'ebé domina be, ka maioria reprezenta populasaun Timor nian, tenke sai oportunidade atu dezenvolve ekonomia ita-nia rai. Maibé tanba falta kondisoens iha rai-laran, falta be oportunidade barak iha rai-laran. Entaun, foin-sa'e sira prefere atu sai ba liur duké hela nafatin iha ne'e atu ajuda dezenvolve Timor-Leste. Maibé, la'o hamutuk la kontra ba populasaun sira ka joven sira sai ba liur. La'o hamutuk hanoin katak foin-sa'e sira tenke sai oportunidade, hanesan, hanesan oportunidade enérjiku, enerjia no mós, hanesan rekursu umanu atu dezenvolve ita-nia rai, atu dudu neineik ita-nia dezenvolvimentu ekonómiku ita-nia rai duké ita sai ba liur. Sai ba liur sin, bele ajuda ita-nia rendimentu, ita-nia skill, maibé ita keta nega katak foin-sa'e sira barak ne'ebé ba liur ne'e, ne'e mós ajuda dezenvolve ekonomia rai seluk nian. No ajuda dezenvolve ekonomia kompañia seluk nian. Ne'ebé dala ida tan katak ami enkoraja atu foin-sa'e sira ne'ebé agora daudaun iha rai seluk, iha Austrália, iha Koreia, ka iha Inglaterra, Irlanda, sira bele hetan kbiit sufisiente, no hetan kapitál finanseiru, para sira bele loron ida bele mai fali atu investe iha ita-nia rai, atu neineik-neineik bele ajuda ajuda be dezenvolve atividades ekonómiku iha ita-nia rai. Agora, ida seluk, entendimentu ida seluk governu nian, hanoin katak atu halo portu, aeroportu, para fasilita investidór sira mai husi rai-liur. Se ita-boot sira hatene, agora daudaun ita iha esforsu tinan oin atu tama iha ASEAN, komunidade ASEAN, no mós ita hola parte ona iha WTO, ka Organizasaun Komérsiu Mundiál. Buat sira-ne'e hotu ita governu entende katak investidór sira mai husi liur ne'e bele salva problema sira. Salva ita-nia povu husi problemas barak ne'ebé ita-nia rai iha. Mas ita hotu hatene katak investidór sira bele ajuda, bele oferese solusaun balun, maibé ita keta nega katak investidór sira, kompañia sira ne'ebé karik investe ne'e, sira ninia fin lukrativus. Nia objetivus ne'e fin lukrativus. Sira hakarak buka lukru, buka lukru, la'ós atu, sira la iha misaun atu proteje, atu promove ka proteje ita-nia povu husi risku oioin. Estadu Timor-Leste maka iha objetivus konstitusionál, iha devér ka iha obrigasaun konstitusionál atu tau matan ba ida-ne'e. Entaun, husi alokasaun sira agora ne'e kontinua bazeia ba vizaun sira, ka mehi sira husi Planu Estratéjiku Dezenvolvimentu Nasionál, no mós programa governu nian. Husi ne'e sira-nia objetivus katak sira bele kria kondisaun sira atu atrai setór privadu no mós investidór husi rai-liur. Mas la hamutuk nia hanoin katak ida-ne'e bele ajuda, maibé buat ne'ebé loloos tenke akontese mak populasaun sira tenke iha kbiit rasik atu buka solusaun ba problema sira. Ezemplu katak se ita agora daudaun iha diskusaun barak kona-ba fundu petrolíferu sei hotu, no Timor-Leste sei tama iha rai-naruk fiskál. Se ita tama duni iha situasaun ne'ebá, la iha investidór ida mak mai iha ne'e. No la iha setór privadu ida maka bele aseita riskus oioin, bele aseita dezafius oioin atu tau matan ba ita-nia povu. Ne'e di'ak, ami hanoin katak di'ak liu atu harii ita-nia reziliénsia povu nian. Agora kedas. Iha momentu ne'ebé ita fundu petrolíferu sei iha, ita bele investe ba setór importante sira ne'ebé liga ho povu nia moris, para povu bele iha kbiit rasik, ya. Husi tinan ba tinan sira bele iha kbiit rasik, sira bele iha kondisaun sira hanesan bee, hanesan be iha skill, formasaun, iha ekipamentu sira, iha be naran sá, rekursu oioin ne'ebé sira bele dezenvolve rasik, atu asegura katak loron ida fundu petrolíferu ne'e hotu, mas kuandu hotu, povu rasik iha kbiit tiha ona bele prodús rasik. Bele sustenta, bele sustenta sira-nia moris. Liuliu kona-ba konsumu nasionál. Se ita-boot sira hatene katak konsumu nasionál agora daudaun ne'e kuaze depende ba importasaun. Importasaun ne'e ita halo tanba ita fundu petrolíferu sei iha. Mas se situasaun ida be hanesan Ministériu Finansas rasik mós fó sai iha sira-nia dokumentu orsamentál sira, sira kálkulu katak se ita-nia nivel despeza nafatin hanesan agora, biliaun 2 ka mais ou menus liu ka besik biliaun 2, ita-nia fundu petrolíferu sei hotu iha, hotu iha 2030, 36 ou 35. Se ita to'o iha situasaun ida-ne'e, ita sei iha krize finansiál, krize finansiál ne'ebé provoka krize ekonómiku no krize sosiál. Ita-nia povu ne'ebé agora daudaun kuaze depende ba konsumu nasionál, konsumu nasionál depende ba importasaun ne'e, ita sei la iha osan atu selu. Ita-boot sira hatene katak ita iha subsídius barak. Subsídius ba terseira idade, subsídius ba veteranu sira, subsídiu ba oan-kiak sira, ba oan-kiak sira, subsídius ba be pensaun sira oioin, ba be deputadu sira, subsídius ba administrasaun, instituisoens autónomas sira. Kuandu ita osan la iha, ne'e automatikamente subsídiu sira-ne'e sei la iha. Kuandu subsídiu sira-ne'e la iha, ita-nia populasaun sira bele fila fali ba situasaun ne'ebé bele aat liu. Entaun, ami hanoin katak infraestrutura sira ne'ebé governu halo agora, tenke hanoin kona-ba harii reziliénsia povu nian, kria kondisoens ba povu, atu povu rasik bele iha kbiit atu prodús ai-han no ba sira-nia an, no mós neineik-neineik sira bele kontribui ba atividades komérsiu, ekonómiku iha ita-nia rai rasik. Tuir la'o hamutuk ne'e haree karik kria kondisaun, kria kondisaun sá, kria kondisaun aleinde irrigasaun karik, kria kondisaun iha área seluk nune'e povu ne'e iha kbiit rasik atu bele kontribui ba dezenvolvimentu nasaun nian, mezmu karik aban-bainrua ita-nia fundu mina-rai ne'e la to'o ona atu fó hanesan pensaun ka subsídiu sira ne'ebé daudaun, agora daudaun ita implementa hela ne'e. Irrigasaun sira ho eskala ne'ebé apropriadu, eskala ki'ik ba populasaun sira-nia to'os no natar ka sira-nia terrenu de produsaun, ne'e fatór ida. Fatór seluk mak formasaun ba foin-sa'e sira. Formasaun ba produsaun, kona-ba produsaun, kona-ba prosesamentu ai-han, ita-boot sira hatene katak ita iha produtus barak, produtus agrikultura barak, plantasaun, no iha be, nasa, iha peskas, iha setór peskas, iha pekuária, iha plantasaun, ai-han sira hanesan be, ai-han prosesamentu sira husi produtus agrikultura ne'e barak tebetebes. I ita-nia rai iha, ita-nia rai iha kontinua bele ajuda kria kondisoens hodi bele halo barak liután produsaun, ita-boot sira hatene katak ai-han sira hanesan sabraka, hanesan avokadu, hanesan be haas, nasa, hanesan be nuu, hanesan kami, kafé, plantasaun sira, plantasaun be buat bolu agroflorestál ne'e, poténsia boot la halimar iha ita-nia rai. Ne'e governu devia ke tau matan ba asuntu sira hanesan ne'e, bele disponibiliza be terrenu, kondisoens, sentru formasaun sira, sentru produsaun sira, no formasaun ba foin-sa'e sira, atu bele hahú produsaun sira-ne'e. I bele mós avansa, ha'u haree iha Ministériu Agrikultura ninia planeamentu iha, ami hanoin katak, ami apresia ba ida-ne'e, no mós konkorda, enkoraja sira atu kontinua melhoras liután. Bele hahú iha munisípius balun, bele no mós multiplika ba munisípius tomak, se ita-boot sira hatene katak Ministériu Agrikultura planu atu kria sentru investigasaun no formasaun ba asuntus balun, hanesan pekuária, hanesan peskas, ami enkoraja sira setór be peskas, ka floresta mós bele halo be inisiativa sira hanesan ne'e, para sentru integradu ida, hanesan sentru sira hanesan iha Raitau, ne'e, iha Viqueque, ne'ebé inisia husi foin-sa'e sira ne'ebé ba halo estudu, estudu iha Israel, ne'e? Sira mai fali halo kria sentru produsaun ida ne'ebá. Apezar ke sira iha difikuldades balu ne'ebé situasaun sira-ne'e ladún di'ak, mas ha'u hanoin katak governu iha obrigasaun atu hadi'a situasaun sira-ne'e. No mós bele uza sentru sira-ne'e hanesan sentru formasaun, no mós sentru produsaun. Para nune'e foin-sa'e sira ne'ebé hetan formasaun iha fatin ida-ne'e no halo produsaun, depois bele multiplika iha postu administrativu sira ka iha suku sira, ho be, nasa, produsaun sira hanesan ne'e. Produsaun karik sentru produsaun integradu ida. Bele avansa iha munisípiu ida ka bele halo iha postu administrativu sira. Depois ita haree istória susesu ne'e bele multiplika iha fatin seluk. Se ita konsentra ba setór sira hanesan ne'e, produsaun, formasaun ba produsaun no prosesamentu sira hanesan ne'e, mais tarde, foin-sa'e sira-ne'e iha kbiit atu halo prosesamentu. Prosesamentu ba produtus agríkola. Ita-boot sira hatene katak iha produtus hanesan tomate, hanesan be nasa avokadu ka produtu sira seluk. Kuandu ita la uza hotu, ka merkadu sira-ne'e la uza hotu, ita soe de'it. Maibé ita hanoin katak produtu sira importadu ne'e, ne'e kuaze prosesadu hotu, barak prosesadu. Entaun ita mós tenke hanoin ida-ne'e. Atu hanoin ida-ne'e para proteje ita-nia ekonomia doméstika. Ita bele kontribui atu labele depende ba ne'e. Entaun, ami enkoraja, liuhusi Orsamentu Estadu sira-ne'e, Parlamentu Nasionál bele rona parte oioin, no diskute ho governu para avansa ho inisiativa di'ak ne'ebé Ministériu Agrikultura rasik koko atu avansa. Ne'e presiza haree ida-ne'e, entaun aspetu infraestrutura sira-ne'e presiza integra iha komponente ida ho objetivus atu kontribui ba redusaun problema sira, ne'e. Kuandu sentru formasaun sira-ne'e la'o, mezmu ke neineik, neineik, mas nia bele oferese reseitas balun ba Estadu rasik. Ya, atividades ekonómiku ne'e la'o ne'e, governu rasik sei rekolla taxa balun husi atividades ekonómiku sira-ne'e. Sin, nune'e ita-nia dependénsia ba fundu ne'e tenke hamenus. Sin, ne'e neineik, neineik nia bele oferese solusaun kona-ba reseitas Estadu nian. Mezmu ke labele troka reseitas petrolíferus, tanba ita-boot sira hatene katak reseitas petrolíferus ne'e boot. Hanesan númeru 1 iha ita-nia. Kompara ho reseitas, ho poténsia ekonómiku sira seluk. Maibé, kuandu setór agrikultura no setór ekonómiku ne'e la'o neineik, neineik, nia bele fó be solusaun ne'ebé duru no tempu naruk. La'ós de'it kona-ba reseitas Estadu nian. Maibé kuandu sentru formasaun sira no atividades produsaun no prosesamentu barak la'o iha povu nia leet, ka povu rasik mak sai autór ba produsaun no prosesamentu sira-ne'e. Para além de sira kontribui ba reseita Estadu, sira mós kontribui ba redús problema insufisiénsia ai-han, sira bele kontribui ba redús malnutrisaun, sira mós neineik, neineik bele kontribui ba redús problema dezempregu iha ita-nia rai. No mós pobreza multidimensionál ne'ebé ita enfrenta ne'e mós neineik, neineik bele ajuda. Tanba entendimentu governu ho sosiedade sivíl kuaze la hanesan. Governu entende katak investidór sira atu mai salva ita-nia ekonomia, entaun Fundu Petrolíferus la sai oportunidade finansiál atu dezenvolve setór produtivu, setór kooperativas, setór be agrikultura, indústria sira ne'ebé ita-nia rai ne'e kuaze tinan barak, tinan 20 ne'e kuaze abandonadu. I ita presiza rekoñese katak iha esforsu balun. Se ita-boot sira hatene katak iha produsaun produtus agríkola orgániku iha Seloi, iha Seloi kraik ita-boot sira hatene katak ne'e estudante sira mai husi Israel hotu. Sira mak halibur malu no envolve foin-sa'e lubuk ida iha ne'ebá, sira halo produsaun. No mós foin-sa'e sira iha Ermera naran Tilofe, ne'ebé halo produsaun ba adubu orgániku, ba halo produsaun ba ai-han balun. Sira presiza osan. Sira presiza kondisoens atu dezenvolve sira-nia atividades ekonómiku ida-ne'e, no mós sira bele halo boot liután. Kuandu sira hetan kondisoens atu halo boot sira-nia sentru formasaun no produsaun sira-ne'e hotu, iha tempu hanesan sira mós bele, naran sá, akumula foin-sa'e sira sai hanesan fatin ba aprende, no fatin ba halo produsaun. Kuandu sira iha rendimentu, foin-sa'e sira ne'ebé aprende ne'ebá, servisu ne'ebá, sira mós iha rendimentu rasik. Se ezemplu ki'ikoan sira hanesan ne'e mak bele multiplika iha munisípius tomak, ita kuaze redús problemas ka importasaun. Liuliu dependénsia ba importasaun sira liu. Dependénsia ba importasaun, dependénsia ba reseitas fundu petrolíferus. Buat sira-ne'e hotu ita presiza hahú. Problema boot liu iha ita-nia rai, mak governu no parlamentu entende katak governu rasik ninia pozisaun ne'e hanesan reguladór de'it. Reguladór de'it, entaun sira hakarak kria kondisoens infraestruturas de'it, sira kria de'it leis no prosedimentu administrativus no legais de'it, atu enkoraja setór privadu no investidór mai husi liur. Maibé tinan barak realidade ne'e la akontese. Entaun, ami hanoin katak governu iha obrigasaun konstitusionál atu hamriik hamutuk ho povu, liuliu foin-sa'e sira ne'ebé organizadu sira-ne'e ne'e, sira bele utiliza, hanesan foin-sa'e sira ne'ebé gradua husi UNTL, husi UNPAZ, husi UNDIL, husi universidade barak ne'ebé iha rai-laran no rai-liur sira ne'ebé gradua kada tinan ne'e, ita bele ajuda oferese formasaun ba sira, no mós ita mós bele kria sentru balun, kria oportunidade ba sira atu sira bele halo produsaun rasik. Ne'e ha'u hanoin katak governu presiza haree situasaun ida-ne'e ho di'ak. Tanba se lae governu entende katak sira hanesan, governu hanoin hanesan parte ida ne'ebé bele hanesan reguladór de'it. Sira iha obrigasaun konstitusionál atu proteje, atu promove no proteje ita-nia povu husi riskus oioin, husi situasaun mizéria, husi terus oioin ne'ebé potensialmente sei akontese iha futuru. Ita haree ba livru proposta Orsamentu Jerál tinan oin nian ne'e, hanesan la'o hamutuk nia preferénsia ka hakarak ne'e maka atu investe iha setór produtivu sira, maibé ita haree ba livru orsamentu, ba proposta lei orsamentu tinan oin nia alokasaun ne'e aumenta uitoan de'it. Se aumenta uitoan de'it ne'e, ninia impaktu ba setór produtivu sira, liuliu setór hanesan agrikultura, no mós setór sira seluk ne'e, ninia impaktu ne'e oinsá? Ne'e dala ida tan, se ita kontinua ho nivel hanesan ne'e, Fundu Petrolíferus sei la sai hanesan oportunidade finansiál atu harii kapasidade doméstiku hodi enfrenta krizis potensiál boot ne'ebé sei akontese iha tempu oin mai. Maibé Fundu Petrolíferus ne'e sei sai de'it oportunidade ba elite polítikus no ema riku sira balun de'it maka aproveita atu halo riku sira-nia an no akumula kapitál ba sira-nia an. Maibé sei la sai oportunidade atu proteje ita-nia povu husi situasaun ne'ebé potensialmente aat liu sei akontese iha rai seluk. Maske nune'e, la'o hamutuk entende katak alokasaun orsamentál de'it ba ministériu sira ne'ebé tau matan ba setór produtivu sira la to'o. Alokasaun orsamentál de'it la to'o. Presiza iha planeamentu apropriadu ne'ebé bele dezeña husi kada ministériu sira. Ita-boot sira, ohin ha'u dala barak ha'u ko'alia kona-ba Ministériu Agrikultura, presiza dezeña sira-nia planeamentu ne'ebé apropriadus. Planeamentu liuliu kona-ba oinsá mak bele hasa'e produsaun. Oinsá mak bele kria sentru produsaun sira para akumula ka aproveita ita-nia rekursu umanu, ka ita-nia populasaun joven ne'ebé barak liu sai ba liur. Ka barak sei hela iha ne'e. Ne'e tenke sai oportunidade atu Ministériu Agrikultura no ministériu sira relevante ne'e, SEFOPE ka hanesan kooperativas, SEKOP no mós be MCI, sira bele iha koordenasaun ida, ita bolu koordenasaun ekonómiku ida, para bele halo dezeña planeamentu ne'ebé apropriadu atu bele iha be sistema organizasaun ida ne'ebé forte atu bele uza osan ne'ebé ita iha agora, Fundu Petrolíferu ne'ebé iha agora. Nune'e para Ministériu Finansas no mós Governu rasik, Konsellu Ministru rasik, iha duni konfiansa ba ministériu sira hanesan ne'e. Tapi ita-boot sira hatene katak bainhira iha diskusaun barak iha Ministériu Finansa, liuliu iha semináriu jornada orsamentais sira no iha Komisaun Revizaun Orsamentál sira. Kuandu Ministériu Finansas no Primeiru-Ministru no ministérius balun ne'ebé halo tama iha komisaun sira-ne'e, sira halo revizaun bazeia ba dezempeñu kada ministériu nian. Entaun, governu, Ministériu Agrikultura, Ministériu Komérsiu no Indústria, no Sekretáriu Estadu sira hanesan SEFOPE, hanesan SEKOP, no sira seluk presiza iha esforsu atu iha planeamentu ne'ebé apropriadu. Katak, hanesan ezemplu ida katak, se sira aprezenta planu asaun ida kona-ba sentru formasaun no sentru produsaun sira iha munisípiu tomak. Hodi akumula foin-sa'e sira ne'ebé gradua, no mós foin-sa'e sira ne'ebé dezempregu atu halo formasaun iha ne'ebá, tuir formasaun iha ne'ebá, no sentru sira-ne'e rasik mak halo produsaun, uza ita-nia terrenu ne'ebé abandonadu, bele servisu hamutuk ho povu, ho xefe suku sira, xefe aldeia sira, ho uma-lisan sira ne'ebé ita-nia rai pertense ba ne'e, sei bele servisu hamutuk no halo produsaun. Produsaun la'ós de'it produsaun kona-ba foos, mas bele halo, uza rai sira ne'ebé iha ne'e, halo produsaun kona-ba produtu lokais sira hanesan batar, hanesan talas, ai-farina, feu, no mós plantasaun sira hanesan be kamii, nuu, no kakau, kafé, produsaun sira-ne'e hotu kuandu sentru formasaun ne'e iha, kuantu mais iha be, iha oportunidade atu foin-sa'e sira aprende, sira iha liu korajen atu halo multiplika be produsaun iha fatin-fatin. Ne'e buat sira-ne'e hotu tenke integradu, mai husi Ministériu Agrikultura, no mós Ministériu Komérsiu Indústria, sira bele halo esforsu integradu ida para produtus agrikultura sira-ne'e ne'e, Ministériu Komérsiu no Indústria bele uza hanesan produtu indústria, para bele halo prosesamentu ba produtu agríkola, para bele fa'an iha merkadu, bele fa'an iha merkadu, no bele rai hela bainhira ita-nia, iha tempu sira ne'ebé produsaun la iha, ita bele konsumu fali buat ne'ebé prosesadu ne'e. Maibé, to'o agora governu rasik seidauk iha, liuliu ministériu importante sira-ne'e seidauk iha. Ami seidauk haree iha esforsu estratéjiku sira hanesan ne'e. Kuandu esforsu estratéjiku sira hanesan ne'e, nia bele sai oportunidade atu hetan atensaun husi Ministériu Finansa no governu para bele aumenta alokasaun orsamentál ba sira. Tanba ohin pergunta kona-ba alokasaun sira hanesan ne'e, ne'e ba setór produtivu sira-ne'e ki'ik. Ki'ik tanba governu, Ministériu Finansa haree katak dezempeñu husi ministériu sira-ne'e ki'ik tun. Entaun, ami hanoin katak prioridade polítiku no orsamentál ba setór importante sira-ne'e importante no urjente. Se Orsamentu Jerál ida-ne'e mak governu no Parlamentu Nasionál bele ajuda malu, no ajuda ministériu importante sira, hanesan iha setór ekonómiku, ministériu sira hanesan Agrikultura, MCI, SEKOP no SEFOPE, no instituisaun sira seluk ne'ebé relevante, ajuda sira atu iha planeamentu ne'ebé apropriadu no hetan, hanesan montante finansiamentu ne'ebé sufisiente atu sira bele avansa. Ha'u hanoin importante atu ita bele hahú ho harii reziliénsia ita-nia povu nian para prepara ba krize potensiál ne'ebé akontese. Mas infelizmente ita seidauk, husi alokasaun sira-ne'e hotu, ami seidauk haree sinál ida-ne'e. Entaun, Mais ou menus, ita-boot sira-nia haree ideál ba setór produtivu sira-ne'e, mais ou menus kada tinan ne'e, mais ou menus ideál ne'e tenke tau pursentu hira iha proposta lei orsamentu ba área produtivu sira-ne'e? Iha agora daudaun iha ministériu, ita-boot sira hatene ba setór agrikultura, iha de'it maka, iha kresimentu 8 anos, iha de'it maka 2.3 ba setór ne'e rasik. Setór la'ós de'it kona-ba ministériu, mas setór kona-ba alokasaun sira ne'ebé iha relasaun ho be agrikultura ne'e, ita konta hotu hamutuk, mas mak 2.3 ne'e de'it. 2.3 husi montante tomak Orsamentu Jerál Estadu ba tinan oin. Ha'u hanoin katak ne'e ki'ik tebetebes. Se governu iha duni seriedade, iha duni intensaun di'ak atu ajuda proteje ita-nia povu, no harii ekonomia produtivus ne'ebé sustentável iha rai-laran, nia por volta bele sa'e de'it to'o 5% mós ha'u hanoin katak ne'e faze primeiru. 4 a 5% ne'e di'ak. Husi orsamentu, husi orsamentu ne'e rasik di'ak, atu bele ajuda Ministériu Agrikultura bele book an. Maibé dala ida tan ami hakarak énfaze katak alokasaun orsamentál de'it la to'o. Tenke alokasaun orsamentál ne'e tenke la'o hamutuk ho planeamentu, planu asaun ne'ebé apropriadu. Mai husi ministériu ne'e rasik. Mai husi ministériu ne'e rasik. Se alokasaun boot, maibé depois alokasaun boot, maibé planeamentu, planu asaun ne'ebé Ministériu Agrikultura, MCI no instituisaun sira relevante sira seluk maka la di'ak, ne'e ita sei la ezekuta. Ita sei la ezekuta alokasaun ne'e de'it. Tanba ida-ne'e mak ami hanoin katak prioridade polítika governu tomak nian ne'e mós tenke konsentra ba setór produtivus ne'ebé sustentável. Liuliu kona-ba agrikultura, indústria transformadora, indústria ki'ik sira, no mós kapasidade produsaun ita-nia populasaun sira-nian. Para sira bele prodús ai-han ba sira-nia moris. Ne'ebé buat rua presiza la'o hamutuk, ne'e? Alokasaun orsamentál ne'e buat ida, mas planeamentu. Planeamentu apropriadu atu atinje, asaun estratéjiku atu atinje objetivus kona-ba redusaun ba problemas estruturál ne'ebé ita-nia rai iha, ne'e tenke la'o hamutuk. Se falta ida, ne'e problema. Planu asaun sira ka asaun estratéjiku sira ne'e bele di'ak, bele furak oinsá, mas polítika orsamentál ne'e la la'o ho planu asaun sira-ne'e, ne'e mós programa sira, planu sira sei la la'o. Maibé alokasaun orsamentu iha, maibé planu asaun ne'e mós ladún di'ak, objetivu sei la to'o. Entaun, parte rua-rua ne'e ita presiza haree hamutuk, presiza haree. Dala ida tan ami hakarak be lori diskusaun ne'e katak governu labele pozisiona nia an hanesan reguladór de'it. Governu iha obrigasaun konstitusionál atu hamriik hamutuk ho povu, atu kria kondisoens para bele rezolve problemas barak ne'ebé tarefadu ba ministérius importantes ne'ebé ita diskute. Ita-boot sira hatene katak problemas malnutrisaun, problema insufisiénsia ai-han, problema pobreza, ne'e tarefa ba sira atu kontribui ba redusaun problema sira-ne'e. Klaru katak setór sira seluk hanesan edukasaun, saúde, bee, finansiamentu, sira-ne'e hotu kontribui, maibé papél importante liu ne'ebé relasaun direta ho situasaun, problema sira-ne'e, ne'e hotu ministériu sira ne'ebé iha. Ne'ebé, ne'e presiza halo esforsu. Servisu interligasaun, ne'e interligasaun i koordenada. Para bele define objetivu sira, depois ita define asaun estratéjiku para to'o iha ne'ebá. Tanba durante ne'e ami hanoin katak governu tomak ne'e, tanba monu tama tiha ona iha, hanesan estadu ne'ebé depende ba fundu petrolíferus. Governu tomak ne'e inklui kaptura tiha ona atensaun Parlamentu Nasionál no sosiedade tomak katak ita kuaze mina no gás ne'e nunka hotu. Maibé, hatudu daudaun katak bainhira ne'ebé fó reseitas petrolíferus boot liu ba fundu petrolíferus ne'e, ne'e kuaze atu hotu. Agora daudaun produsaun sei iha, mas menus, nia kompara ho tinan lima kotuk ba ne'e, ne'e nia la fó ona reseitas sufisiente atu kontribui ba ita-nia despeza sira. La fó ona be hanesan reseitas be signifikante ba iha fundu petrolíferus. Ne'e sinál ida katak be setór petróleu, gás, ka indústria estrativas ne'e, mina no gás ne'e, ne'e, kuandu ita prodús ona, ninia be finalidade ne'e ita konta ho tempu de'it ona. Bele demora 8 anos, mas nia iha serteza katak rezerva ida-ne'e sei hotu. Tanba ida-ne'e mak ita bolu be rezerva ida ne'ebé hanesan não renovável, eh? Setór não renovável. Indústria be ka produtu ka hanesan mina no gás ne'e, ne'e setór ne'ebé la renovável. Kuandu ita prodús ona, ninia finalidade ne'e ita konta pasti, ona, pasti hotu. Pasti ona, sei serteza katak sei hotu iha tempu ida. Ke ita-nia be polítiku tomak, durante tempu ne'e ita akompaña, sira hanoin katak ita-nia rezerva mina no gás ne'e sei barak. Mas bainhira hotu ona ne'e hatudu Referénsia ida. Kitan mós hotu, iha 2015. No postu ki'ik sira seluk mós hotu antes ne'e. Agora daudaun ita-nia reseitas ba Orsamentu Jerál Estadu ne'e, ita kuaze hateke de'it ba kapitál, husi fundu ne'e rasik, no mós retornu investimentu husi merkadu finanseiru internasionál. Ne'ebé ita investe ita-nia fundu petrolíferu ba. Ne'ebé ita setór ida-ne'e ne'e, reseitas petrolíferus, setór mina no gás, no fundu petrolíferus ne'e sei hotu. Se ita-boot sira haree iha objetivus husi lei fundu petrolíferus ne'e rasik, sira prevee katak fundu petrolíferus ne'e atu benefisia jerasaun agora no jerasaun oin mai. Ha'u hanoin katak karik jerasaun fundu petrolíferus ida-ne'e, karik jerasaun ida tomak sei iha mós fundu petrolíferus ne'e hotu ona. Ne'e la'ós atu konsumtivu de'it. Ne'e ami interpreta katak fundu petrolíferus ne'e lalais ka sei demora uitoan, sei hotu. Maibé tenke hotu ba interese tempu naruk povu Timor nian. Ne'e katak, kuandu fundu petrolíferus ne'e hotu, populasaun sira iha ona kondisoens mínimu, iha ona kbiit para prodús sasán ba sira-nia moris. Prodús ai-han ba sira-nia moris. No mós atividades ekonómiku ne'e doméstiku forte tiha ona. Atu bele ajuda be ita-nia populasaun bele reziliente liután iha situasaun sira barak oin mai. Maibé se ita la konsege uza fundu petrolíferus ne'e hanesan oportunidade finansiál para harii kapasidade ekonómiku iha ita-nia rai, mak fundu petrolíferus ne'e hotu lalais, ne'e ita-nia povu bele fila fali ba situasaun ne'ebé aat liu, vulneravel liu, mizéria liu, kompara ho objetivus fundu petrolíferu ne'e rasik. Entaun, situasaun ne'ebé agora daudaun ita kontinua iha fundu petrolíferus. Husi trimestre ikus ne'e ita rejista fundu petrolíferus 18, besik 19 bilhões. Bilhões. Husi ne'ebá ne'e, di'ak liu governu no Parlamentu Nasionál ajuda malu atu investe ba setór ne'ebé importante liu ba futuru Timor-Leste nian. Tanba se lae, fundu petrolíferus ne'e bele hotu lalais de'it, mas la hotu ba interese tempu naruk. Interese tempu naruk povu Timor nian mak saida? Rekursu umanu timoroan sira. Fundu bele hotu, mas hotu ba harii rekursu umanu ne'ebé forte, kapitál umanu ne'ebé forte iha Timor-Leste, no mós fundu ne'e bainhira hotu, timoroan sira iha kbiit tiha ona atu hala'o dezenvolvimentu ekonómiku ne'ebé la'ós mina no gás, mas nia bele bazeia ba indústria, nia indústria produtivas, no mós nia bazeia ba manufatureiru, ka ba servisus ne'ebé bele oferese solusaun ba problema sira ne'ebé iha futuru potensialmente bele akontese. Maibé, infelizmente, husi alokasaun orsamentál sira-ne'e ne'e seidauk kontribui ba dalan ida-ne'e. Entaun, dalan ne'ebé agora daudaun governu tuir, ka ita-nia rai tuir, ne'e perigozu la halimar. Ne'e atu lori ita-nia rai ne'e ba krize foun, krize potensiál foun ne'ebé sei akontese dentro tinan 10 ka menus liu nia laran. Ne'e signifika katak governu tenke hanoin ona atu halo investimentu iha setór produtivu sira hanesan ohin ita-boot ko'alia ne'e. Sin. Karik tuir ita-boot sira-nia observasaun ba livru orsamentu ne'e, despeza ka ida ne'ebé mak kontribui ba verba orsamentu ne'ebé boot liuliu ba proposta orsamentu 2025 nian ne'e? Boot liu ne'e iha setór hanesan ohin ha'u temi katak iha estrada, iha administrasaun, iha veteranus, iha buat sira ne'ebé alokasaun iha ne'ebá, iha eletrisidade, no mós setór sira ne'ebé tutuir malu, iha gráfiku ne'ebé la hatudu iha ne'ebá, mas iha ida seluk, ita-boot sira bele haree, audiénsia sira bele haree iha website La'o Hamutuk nian, kuandu ne'e nia alokasaun sira hanesan ne'e. Mas ita kuandu hanesan ne'ebá ne'e, hatudu iha ne'ebá ne'e, ita-boot sira bele haree. Ida-ne'e 2024 nian. husi montante orsamentu 1.900, 95. 95 bilhões iha ne'ebá ne'e. Hatudu maibé iha alokasaun orsamentál ba tinan ida-ne'e, ka despeza ba kada setór iha tinan ida-ne'e mós iha ne'ebá, 2025 nian mós, gráfiku ida-ne'e iha hotu website. Ita-boot sira bele halo, mas konkluzaun katak setór balun iha redusaun, setór balun iha aumentu. Maibé hanesan katak la iha buat ruma ne'ebé mudansa boot, liuliu setór importante sira ne'ebé ohin ita diskute, kona-ba setór agrikultura ne'ebé bele dezenvolve ekonomia doméstiku, komérsiu no indústria ne'ebé bele ajuda atu dudu ita-nia dezenvolvimentu ekonómiku ita-nia rain, seidauk iha. Seidauk simu be atensaun, seidauk simu prioridade orsamentál iha Orsamentu Jerál ida-ne'e. Tanba kestaun tempu, peskizadór bele husik hela mensajen ruma liga ho proposta orsamentu Estadu ne'ebé daudaun ne'e submete ona ba Parlamentu Nasionál, no Parlamentu Nasionál sei halo audiénsia ho instituisaun hotu-hotu nune'e bele rona mós ita-boot sira-nia hanoin liga ho saida maka governu presiza atu investe ba área produtivu sira liuhusi ita-nia orsamentu Estadu ne'ebé aloka kada tinan. Ha'u hakarak hahú husi ha'u-nia komentárius kona-ba Ministériu Finansa ninia preokupasaun kona-ba rai-naruk fiskál. Rai-naruk fiskál ne'e, tuir Ministériu Finansas iha ninia elaborasaun iha Orsamentu Jerál Estadu 2025 nian, hatete katak se ita tuir nafatin tendénsia ba alokasaun ba montante osan ne'ebé agora ita iha, ita-nia fundu petrolíferus ninia vida útil sei to'o de'it iha 2035. To'o iha 2035 ne'e ita kuaze defisit biliaun 2. No to'o iha momentu ne'ebá reseitas doméstika mais ou menus to'o de'it iha 400 ka 500 milhões de'it. Husi reseitas doméstiku ne'ebé iha, mós ne'e la seguru, tanba reseitas doméstikus ne'e mós ne'e depende ba atividades ekonómiku ne'ebé la'o, ne'ebé apoiu husi intervensaun finansiamentu públiku nian. Entaun, to'o ne'ebá mak ita la iha osan atu sustenta ita-nia ekonomia, ka ita-nia situasaun despezas sira ne'ebé iha, ita-nia povu bele monu tama iha krize boot. Ho situasaun ida-ne'e, ami hakarak hanesan husu ba Parlamentu Nasionál, aproveita tempu ida-ne'e hanesan oportunidade polítika bele diskute di'ak liután. Se ita-boot sira haree iha gráfiku iha oin ne'ebá, ne'e hatudu situasaun ne'ebé, gráfiku ne'ebá ne'e Ministériu Finansas nian. Hatudu kona-ba ita-nia tendénsia ba krize finansiál. Ita-boot sira bele hatene, haree iha gráfiku ne'ebá. Ami husu atu Parlamentu Nasionál bele diskute didi'ak, diskute kle'an ho governu. Se labele uza be jogu polítiku iha Parlamentu Nasionál, hodi debate sé mak bele liu, sé mak labele. Mas sira hotu nia enerjia, sira hotu nia kapasidade, tempu bele uza atu diskute para bele ajuda governu hodi hetan diresaun ne'ebé di'ak liu atu ajuda neineik-neineik bele ajuda redús problemas estruturál ne'ebé ita-nia rai iha, no mós bele ajuda atu harii reziliénsia povu nian, no mós proteje ita-nia povu husi risku sira potensiál ne'ebé sei akontese iha futuru mai. Bele ida tan, obrigadu barak ba peskizadór la'o hamutuk, señór ka maun Celestino Gusmão, ne'ebé marka ona prezensa iha estúdiu Ajénsia Tatoli, hodi partilla sira-nia análize no sira-nia perspetiva kona-ba proposta jerál orsamentu 2025 nian. Hanesan durante entrevista la'o hamutuk ne'e haree katak governu dependénsia ba orsamentu Estadu ne'e barak liu mai husi fundu mina-rai. No mós sira rekomenda atu governu investe maka'as iha setór produtivu, nune'e dependénsia ba fundu minerais ne'e bele konsidera, nune'e bele hamenus iha tinan sira tuirmai. Nune'e ita espera katak ho análize ka perspetiva husi La'o Hamutuk nian, governu no Parlamentu Nasionál sei konsidera hodi halo diskusaun kona-ba proposta lei Orsamentu Jerál Estadu tinan 2025 nian ne'ebé oras ne'e daudaun submete ona iha Parlamentu Nasionál. No mós bele konsidera iha ninia aprovasaun, nune'e bainhira proposta orsamentu ne'e aprova bele investe maka'as iha setór produtivu no mós bele dezenvolve Timor-Leste liuliu atu hadi'a povu nia moris di'ak. Nune'e lori ekipa ne'ebé servisu ba programa entrevista eskluziva ba edisaun ohin nian, hato'o loron di'ak i adeus.